Te Wiki o te Reo Māori e 2022. Tōku rā. He pakiwaitara iti. Wāhanga 5. Te tari. Ka haere au ki te mahi mā pēhea? Mā runga pahi? Mā runga pahikara? Mā raro? Hmm. Kei te whiti te rā. Ka hīkoi au. Kua tae mai au. Kei te tari. Ka whakakāhia tōku rorohiko e au. He īmera. He pānui. He hui a Rīpene Whakaata. Kua ngū tō reo. Ā te mutunga iho, ka whakawetoa tōku rorohiko e au. Kāore te rā e whiti. Ka ua. Nō reira, ka haere au ki tōku kāinga mā runga pahi. Wāhanga ono. Te kai a te pō.